Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat, sidang jamaah maghrib yang kami muliakan. Iyaro idi, Bu, Pak, rupa tauwe, atannaki Puang Allah Ta'ala he. Aga bettuanna atannaki Puang Allah Ta'ala? Bettuanna nakkelori-loriki Puang Allah Ta'ala sesuai dengan kemauannya. Termasuk, Ibu, Pak, elona Puang Allah Ta'ala napancajiki okko lino he, napueloi Puang Allah Ta'ala de'gaga to tuo mannennungeng. Sekali lagi, napancajiki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, ri lebo'na iye tanae he, bukan untuk hidup abadi. Bahkan hadirin yang kami muliakan, sering saya sampaikan itu, makkada iyaro idi, Bu, Pak, pale rupa tauwe, terutama umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk kitalah umat yang paling pendek usiata. Idi'na tau, Bu, Pak, kaminang maponco umuru'ta. Coba gare makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittina ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik." Umuru'na ummakku antara 60-na lettu 70, cedde'mi liwengngi 70-e. Yako rita-rita, Bu, Pak, laleng masigie, reke-reke mi te 70 taung umuru'na lebbi okkoe. Ah, hadirin, itu coba, Bu, Pak, di. Magi nakkoro, Bu, Pak, napau memang Nabitta makkada ummakku antara 60-na umuru'na lettu 70, cedde'mi liwengngi 70-e. Nah, oleh karena itulah hadirin yang kami muliakan, nasaba napancajiki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, okko lino hanyalah sementara, dan ternyata iya sinnangngi napamateki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Iya sinnangngi engka yaseng mate, Bu, Pak, nasaba ternyata segala apa yang kita perbuat di dunia ini kita akan pertanggungjawabkan. Ah, narimakkuannanaro, Bu, Pak, nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala pertanggungjawabkangngi sininna gaga jamae ko lino he. Makanya kita harus cerdas, kita harus pintar, hadirin yang kami muliakan, bare matu sukseski dalam mempertanggungjawabkan apa yang telah kita perbuat di dunia ini. Nah, oleh karena itulah, alhamdulillah, Bu, Pak, pada engkaki pura massempajang mangaribi, ternyata engka haddesa'na, Bu, Pak, Nabitta. Makkeda Nabitta, "E sininna umma sellengnge, yarega e sininna sahaba'ku, meloko ga naseng lo pissengi agaga weddingngi naddampengi dosamu Puang Allah Ta'ala. Na mega appalammu." Makkeda Nabitta, "Iyako meloki, Bu, Pak, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, yang pertama, iyako majjenne'ki, pakanjaki carata majjenne'." Nah, itu. Nah, iyana sehingga parelluki, Bu, Pak, magguru majjenne'. Kemudian yang kedua, iyako meloki, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, naddampengengngi dosata Puang Allah Ta'ala, perbanyak melangkahkan kaki ke masjid. Bettuanna pamegaiwi sempajang berjamaah. Nah, oleh karena itulah sekali lagi, Bu, Pak, mudah-mudahan engkaki sipulu-pulu ri lalenna iye onrongnge he. Kita tadi telah melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Mudah-mudahan mancaji saba'i naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala, sehingga, Bu, Pak, weddingngi nassabari nato salama lino, lebbi-lebbi pa ri ahera matu, insyaallahu taala. Nah, hadirin yang kami muliakan, iyaro bupa uleng Muharram, karena uleng Muharram mopi di, ko de usala nappi kapang 25. Siaga ni, 27. 20 ni gare pitu Muharram nasengnge gurutta Ustaz Saripudding e. Yang jelasnya bupa iya uleng Muharram bupa banyak sekali kemuliaannya. Salah satu kemuliaannya, hadirin yang kami muliakan, naseng Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka siddi haddese bupa napau pangulutta Ibnu Abbas. Aga naseng bupa Ibnu Abbas, "Lamma qadima an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wajada al-Yahuda yasumuna. Fasu'ilu an dzalika." Iyaro bupa Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna lettu'i Nabitta Madinah, dia mendapatkan orang-orang Yahudi. Naita Yahudi bupa pada mappuasa. Mappuasa pada hari Asyura. Fasu'ilu an dzalika, makkutani Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itanaiwi Yahudie, aga passabarna sinnangngi mappuasako tanggala 10 Muharram yarega esso Asyura? Makkedai Yahudie, "Huwal yaumul ladzi azharallahu fihi Musa ala Fir'auna, wa nahnu nasumuhu ta'ziman lahu." Makkedai Yahudie, iya sinnangngi naseng mappuasaki pada hari Asyura tanggala 10 Muharram, nasaba iyaro naseng essoe bupa okkoi monroi itulungngi Nabi Musa alaihissalam, kemudian ipassalama'i niga senna Nabi Musa pole ri aji sepikanna Firaun. Makanya kami katanya berpuasa pada hari ini, mappuasaki naseng iye essoe he, sebagai ungkapan rasa syukur bupa. Aga bettuanna ungkapan rasa syukur? Bettuanna ipassalama'i Nabi Musa, naipassalama toi niga senna para pengikutnya. Kemudian ditenggelamkanlah Firaun. Jadi hadirin yang kami muliakan, makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu aula bi Musa minkum." Justru idi naseng umma sellengnge lebih berhak untuk berpuasa pada hari Asyura dibanding dengan kalian. Justru idi naseng umma sellengnge harus lebih bersyukur napa ipassalama ini kesanna Nabi Musa alaihissalam. Fasamahu wa amara bisiyamihi. Sehingga apa yang terjadi, Bu, Pak? Napparentangi makkeda gangkanna Nabitta, Bu, Pak, mappuasai pada hari Asyura, nappuasa toi, napparenta toi appuasang. Nah, hadirin yang kami muliakan, 10 Asyura sudah berlalu. 17 ni essona ro, Bu, Pak, setelah berlalu, Bu, Pak, bulan apa namanya, hari Asyura. Tapi tannia, Bu, Pak, ero hari Asyurana, Bu, Pak, melo yaggurui sebenarna iya, Bu, iya wennie he. Iya meloe walengngi yagguruangngi wennie, Bu, Pak, itu kisahnya Nabi Musa dengan Firaun sehingga dia ditenggelamkan. Ini, Bu, Pak, kita harus berbicara sedikit masalah sejarah. Sejarahnya, Bu, Pak, Nabi Musa alaihissalam, sejarahnya Nabi, apa namanya, Firaun perlu menjadi perenungan buat kita semuanya. Iya ko maccaki, Bu, Pak, renungi kisahna Nabi Musa sibawa Firaun ni, banyak pembelajaran yang kita ingin ambil. Nah, menurut dalam catatan Al-Quran, Bu, Pak, ri lalenna Qurangnge, makkeda iyaro, Bu, Pak, wettunna Nabi Musa alaihi salam ilellungngi, kawang Nabi Musa tuli lole pangajari Firaun. Ne Firaun, Bu, Pak, dena memang kalinga baca. Pede le pangajari, pede menceng kedona, pede ipangajari, pede menceng kedona, pede ipangajari, pede maja sipa'na. Gangkanna malai kesimpulan Firaun, Bu, Pak, makkeda dena cocok tuli ritetai Nabi Musa, makkoro harus dibunuh itu dengan para pengikutnya. Jadi makanya, Bu, Pak, malai kesimpulan begitu dan memang ingin dibunuh. Wettunna, Bu, Pak, ilellunna Nabi Musa, lettui, Bu, Pak, okko birinna tasi'e, kacuppuni pada kolengnga, kacuppuni kada tu kegana jelo, Pak, tasi wattattae, engkani tentara melo paunu. Na menurut dalam catatan sejarah, Bu, Pak, kurang lebih mi 100 tentarana pengikutnya Nabi Musa wettuero. Naiya, Bu, Pak, tentarana Firaun massebbu, Bu, Pak, lellungngi Nabi Musa alaihi salam. Apa yang terjadi, Bu, Pak? Sisenna lettu wirinna tasi'e, niga senna Nabi Musa alaihi salam, engkani tentarae micawe. Tentarana Firaun. Makkeda Nabi Musa, "Abalapaka ko makkoie? Tasi yolota, tentara munritta, tulluppa tu labu, tullisu tu mate. Mappikkiri bupa Nabi Musa, sempat dia berdoa. Aga napau Nabi Musa bupa kada, "Ya Allah, iya ko tannia idi tulungnga iye essoewe, wedding jaji de nagaga sompaki matu ko narekko mate na sibawa para pengikutku ini." E Puang, iya ko tannia idi tulungnga makkokkoe de nagaga wedding tulungnga sangadinna idi. Iya ko tannia idi tulungnga makkokkoe, wedding jaji naunuka Firaun. Iya ko mate ka wedding jaji de nagaga to sompaki monrikku, pa mate manenni e. Turungngi bupa parentana Puang Allah Ta'ala okko Nabi Musa. Makkada, "Musa, abampangi tongkamu ko tasi'e. Pukulkan tongkatmu itu di lautan." Wettunna bupa nabbampa tongka'na Nabi Musa alaihi salam, nabbampanna makko bupa tappa pue dua tasi'e mancaji laleng. Coba gare mabbue tu, pue dua tasi'e bupa. Iyanaro bupa wettunna pue dua tasi'e makkoe nola mancaji lalengnge, iyanaro nola mattekka Nabi Musa alaihi salam. Sisenna bupa lettu'ni wirinna tasi'e Nabi Musa, engka tentarana Firaun sibawa Firaun bupa ko mupi tengngana tasi'e. Sikapui bupa pemeng ero langnge mancaji tasi, sehingga apa yang terjadi, di sinilah ditenggelamkannya bupa, apa namanya, Firaun dengan bala tentaranya. Sepintas lalu bupa ini sejarah, marepe'ni tangkalinga. Sepintas lalu bupa sejarah ini, mungkin makkedaki manengka makkoroi carita. Tapi ternyata bupa seandainya orang bijaksana menilai ini, ternyata bupa banyak pembelajaran yang kita ingin ambil dalam kisah ini. Wettunna bupa labuni Firaun, meloni mate, makkedani, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Nappaka naseng mateppe he, gangkalluni nyawana. Makkeda nappaka naseng mateppe, makkeda engka tongeng pale tellae Puang Allah Ta'ala, puanna Nabi Musa sibawa puanna Nabi Harun. Bupa tissemuie, magi napu Puang Allah Ta'ala mappakkuero, napagguruki Puang Allah Ta'ala mongoloi tau madang. Kega tellae tau madang, engka tu haddesanna Nabitta, makkeda nigi-nigi tau toba, tau maka ja sipa, tau maka ega dosana, iya mani natoba gangka allo mani nyawana, de'na natarimi Puang Allah Ta'ala tobana. Ini maka tidak diterima tobatnya Firaun. Nah, iya na bupa guruang he melo yala he. Jadi makanya bupa dalam ajaran agama Islam itu, alhamdulillah, idi umma sellengnge he, iya ko meloki naccappuri deceng, engka pappagguruanna agamata pekko carana mappamada tauwe. Nah, ini. Yang pertama, hadirin yang kami muliakan. Makkeda iyaro pale bupa tanra-tanrana ko madangngi tauwe, menurut naseng anre gurutta Profesor Doktor Wahbah Suhaili dalam Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu, tanra-tanrana pale ko madangngi tauwe bupa, malemmani ajena. Nah, iyantu kapang sinnangngi tomatoatta tu riolo ko lo mita tau malasa tappa ajena nakarawa. Iyana macakke tasselenni. Pada macakkeni ajena. Memang betul itu. Dan ternyata bupa ada satu kitab yang pernah saya baca, yang ditulis itu Syekh Shalih Al Utsaimin, makkeda iyaro bupa pale nako yuddui nyawana tauwe, mappammula nyawa memangngi mate. Pada ko maruddu bangkungngi te makkuae, mappammula pole yawa aga sana cappu. Di manguddu nyawa makkuae. Sehingga bupa, iya ko yuddui nyawana tauwe, mappammula ajena jolo mate, lettu menre uttuna, lettu panna, lettu posina, lettu allonna, dan seterusnya. Iyanatu bupa sinnangngi, makkedai Nabitta, ite gare ko engka tau mate bupa di, hampir seluruh orang meninggal dunia itu sulla maneng matanna ko mate. Lala maneng matanna ko mate, malotot semua matanya. Magi bupa nakkuaro, makkeda anre gurutta Imam Nawawi, sinnangngi sulla maneng matanna te ko mate, nasaba naccinrolai nyawana kada lo kegai wettunna icabu. Nah, itu. Makkuiro. Jadi bupa hadirin yang kami muliakan, iyana parellu yaggurui he. Makkeda, iya ko moloiki bupa, ajana jolo na to madang. To malasa mo jolo bupa loi cellengeng, nasaba ternyata ko engka to malasa, dianjurkan itu bupa loki siaraiwi. Ternyata bupa engka parillo doang pura napagguruang Nabitta. Tapi iye bupa parillo doang abalakui pagguruki, apa mitau toi ko ibacakki. Magai, apa dua mi kemungkinan. Iya ko dena matteru mate to malasae, madisingngi. Wai, iye ulengnge dua ni tau magasana tau malasa lao unu. Apa iyaro tu dilo bacallengi, gangkana to pulaka kaya jalalo mullu ustaz ko malasa kai mate gaka. Ini, aga bupa, apa doanya? As'alullaha rabbal arsyil azim ayyasyfiyaka. Ibacangngi bekkapitu to malasae. Makkeda Nabitta, iya ko iya metoro naseng lasanna ro nassabari namate, pasti mate. Tapi ko tennero lasanna naseng nassabari bupa namate, insya Allah pasti madisingngi. Nah, itu. As'alullaha rabbal arsyil azim ayyasyfiyaka. Ibacangngi bekkapitu lapong to malasa, insya Allah. Siare-are de' to molli ka bupa lo mappabada kai, matterru maneng mate. Nah, itu deh. Apa Nabitta memang to makkada. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan. Pappagguruanna si Nabitta bupa ku mappamadaki. Saya sudah sering sampaikan ini dan sudah diliput oleh radio sosial, tapi tidak apa-apa kita ulang kembali bahwa iyaro pale bupa ko mappamadangi tu, tapangkangulu rijangngi te ko madangi. Tapangkangulu rijangngi, nappa ipatitti lowatta makkuahe. Iyana bupa e, ipatitti lowatta makkuahe. Ipatitti lowatta lapong to madang makkuahe. Kenapa? Nasaba makkeda Nabitta, "Khairul majalis ma istaqbala bihil qiblah." Jadi angolo kaminang makanja bupa kita menghadap ke arah kiblat. Nasaba engka sahaba'na Nabitta bupa yaseng Bara bin Ma'rur, wettunna bupa lettui Nabitta Madinah, makkutana Nabitta, kada lo kegero tellala Bara, makkeda sahaba'na Nabitta matei. Tappa makkedai, niga senna he, iyaro sahaba'na Nabitta, iyaro naseng Bara bin Ma'rur wettunna madang, engka pasenna, makkeda pangkangulu, benneko penrangnge, pangoloka naseng ri kiblae, pangkangulu rijanga nappa mupatitti ka lowattang. Nah, itu jadi makanya hadirin yang kami muliakan, makkeda Nabitta ashabal fitrah. Aga bettuanna ashabal fitrah? Makanja amatenna to ko makko itu. Nah, jadi makkuiro tapangkangulu rijangngi. Nah, dan ternyata bupa pale iyehe, iyaro tellae mangkangulu rijang, tannia bawang to mate bupa pangkangulu rijang, to madang. Namo pale matinroki tu makanja to ko tu mangkangulu rijang. Napatittiki lowatta makkuae. Kenapa bupa hadirin yang kami muliakan? Kanjana, nasaba ternyata pale ko tittiki bupa mangkangulu rijangngi nappa kititti lowattang, menurut penelitian itu, penelitian dokter, ternyata makanja untuk kesehatan jantung. Bagus untuk kesehatan jantung. Mage bupa, nasaba engka dottoro dari tanah Arab itu yang meneliti, Pak, itu Nabitta ko matinroe bupa, bennengnge ko penrangnge, tuli mangkangulu rijallengngi. Jadi, iyaro Nabitta bupa, wettunna matinro tuli mangkangulu rijangngi, benneng ko penrang di, na, baru menghadap ke kiblat. Nah, natalitiwi dottoroe bupa magi nengka makkoro, apa kan tangan kanan yang di bawah, tangan kiri yang di atas. Ternyata bupa hasil penelitian dokter itu, de' pale napada-pada rajanna paru-parutta iyehe, antara paru-paru kiri dengan paru-paru kanan. Sehingga bupa bagus untuk kesehatan jantung. Bettuanna, iya ko mangkangulu rijangngi matinro bupa lima kiritta monri ase, makanja untuk jantutta nasaba magai, anu maringeng mi tenrai. Anu maringeng tenrai. Jadi ko baga senna tangan kanatta monri ase, siladde makkompa jantutta. Iya tona namancaji persoalan bupae, sehingga idi ko penrangnge, mega tona kenna penyakit jantung, maga nasaba tappi malengngi mangkangulu rijangnge. Apa makkedaki mangkangulu to mate? Kega tapile? Meki ga nakenna penyakit jantung atau meloki mangkangulu to mate? Idi mani. Ini bupa, ini perlu menjadi pembelajaran buat kita semuanya. Itu. Kemudian, iya pale ko de nulle mangkangulu rijangnge, pangkangulu timorengngi. De namarigaga. Pangkangulu timorengngi, nappa ilangga allonna, ilangga cakkonna, jadi dia tetap menghadap ke arah kiblat. Iya ko de sinulle mangkangulu timorengnge, ipangkangulu lotangngi. Ipangkangulu lotangngi hadirin yang kami muliakan, nappa ipatitti lowattang. Jadi makkomiro, intinya bagaimana dia menghadap ke kiblat. Tapi kaminang makanjae termasuk bupa mangkangulu rijangnge. Mangkangulu rijangnge kaminang makanjae. Termasuk bupa orang meninggal dunia. Orang meninggal dunia kan ipangkangulu rijakki tu kaminang makanjae. Mappammula bupa Nabitta lettu makkokkoe. Mappammula Nabitta bupa lettu makkokkoe toli mangkangulu rijallengngi tau mekko mai. Engkami gare ko biasa kiburu Lasinrangnge, mega gare le pangkangulu lotang le bongkara pe makkiburu'na. Alasanna, makkeda gare alasanna ero, iya ko mangkangulu rijangngi gare. Kan engka aya alal Qurangnge, makkeda nigi-nigi to ipampia sura amala'na, lima kananna mampiai, baru sisiddi tanra naseng isa suruga itu. Nah, jadi makkadai keluargana gare, iya ko mangkangulu rijangi nasa ko makko itu berarti lima kiritta tu mampeai ko makko itu. Apa makkoki lima kiritta mampeaki, jadi we napangkangulu lotangi. Bare lima kananna gare mampeai. Yapi alo podangi te kada ka akkaleng mi napake itu. De nakko tu matu esso ri monri, kaka pekko pale, pole yawe malaika kada ale sura amalamu he. Masessa no lima kirimu ni ko mala ya, Pak, pole yawe malaika e. De na pole yase. Jadi makanya, Bu, Pak, aja na magala da, aja na megala da takkalangi ko masalah agama, Pak, akkaleng mato tu tapake, akkaleng mo napake te nasolangi anutta. Nah, ini. Kemudian, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, termasuk itu tajri'ul ma'i bil muqtadar. Makanja, Bu, Pak, ternyata pale yang kedua makanja narekko ipinungi wae lapong to madang. Nah, ipinungi wae. Ipinungi wae. Ya ko nulle mopi mappipe, pake pipe itu, ipake-pake makkuaro. Ya ko de nanulle, Bu, Pak, malaki apa? Kita ambil kapas, kata Profesor Ahmad Suhaili itu, malaki apa, nappa yaccurukang ko wae e, nappa iperraka tama tigarrona. Nah, karena ternyata, Bu, Pak, orang yang apa namanya, orang sakarat itu ternyata haus sekali. Nah, itu manfaatnya. Nah, kemudian yang ketiga, Bu, Pak, iya pale'na mangoloki to madang, dianjurkan itu, Bu, Pak, ilalengiwi kalima la ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka makkada patterru kada la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, tapi dalam hadis itu Rasulullah cuma mengatakan, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ada-ada paccappurenna kalima la ilaha illallah namate, maka insya Allah dia akan masuk surga. Nah, maka inilah, Bu, Pak, yang perlu kita usahakan, bagaimana caranya ko engka siji selletta kasi malasa madangi, kita usahakan membimbing beliau, menuntun beliau untuk membaca kalimat la ilaha illallah. Nah, cuma makkada Sayyid Sabi dalam bukunya itu, Fiqh Sunnah, makkadai, iyami, Bu, Pak, ilalengettu, to makanja'e mopa paringerranna. Kalau orang sudah koma, de'na namainga dan lain sebagainya, tidak usah kita katakan la ilaha illallah. Tillodong bawanni. Itu di tillodong bawanni. Mudah-mudahan nacappuri deceng. Kemudian, Bu, Pak, kalimat la ilaha illallah itu tidak usah kita berulang-ulang. Tidak usah ji kita ulang-ulang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, tidak usah. Namoi kasisemmi. Iya ko purani makkada to madangnge umpamanya la ilaha illallah, sudah cukup. Tapakkoniro. Apa makkada Nabitta, "Man kana akhira kalamihi," nigi-nigi to ada-ada paccappurenna. Jaji ko purani makkada la ilaha illallah na de'na mabbicara, tapakkoniro. Aja na taulangi sipemeng. Apa mesa tu makkada tuli aleng manaro. Tu melo namada, kesang tu melo namate na tuli moper tapakkuling aja. Itu. Cukup satu kali. Kecuali, Bu, Pak, makkada ero umpamanya to maladde, to madangnge kada, "We, peddina." Umpamanya nagore indo'na, "Eh, Puang." Makanya diulang lagi kalimat la ilaha illallah. Apa tanna ada paccappurenna kalimat la ilaha illallah. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan. Selanjutnya, makkada anre gurutta dalam bukunya itu Al-Fiqhul Wadih, termasuk, Bu, Pak, makanja itu ibaca surah Yasin lapong to madang. Mage hadirin yang kami muliakan, ibaca surah Yasin untuk mempermudah keluar nyawanya. Ipalomoi je, Bu, Pak, nyawana icabu. Nasaba ternyata pale, Bu, Pak, tu ko yuddu i nyawana tassiddi tau, liwe peddina. Engka siddi kitta ubaca, dessa kada kitta aga ero. Ko ndak salah, At-Tazkiratu fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah yang ditulis oleh Al-Qurtubi. Aga naseng, Bu, Pak, engka siddi kissa napoanre gurutta koro. Makkada iyaro, Bu, Pak, Nabi Isa kan wedding napatuo to matewe. Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati. Iyaro Nabi Isa, Bu, Pak, alaihi salam lalo ri siddie kuburu. Tappa makkadai Nabi Isa nolli iyaro isa kuburu, kada oto ko maccurita, maga wettummu mate. Massu, Bu, Pak, isa kuburu e, Bu, Pak, mapute biluana. Makkadai ero isa kuburu ero, lapong to mate yang bangkit dari kuburnya. Makkadai iyaro naseng iya 100 ni taung naseng mateku he. 100 ni naseng taung napuraku mate, urasakang mopi peddina wettunna icabu nyawaku biasa ro. Maka tasedding peddina nyawa yuddu. Jadi makanya, iya ko ibacangngi surah Yasin te, Bu, Pak, insya Allah malomo massu nyawata. De'na makkada masijaki mate. Apa laing itu makkadaki masija, laing ko makkada malomoi. Ya tellae masija, de'pa narapi wettunna namate. Ya, iya tosi tellae, Bu, Pak, aga senna he malomo, narapini wettunna, sehingga, Bu, Pak, malomoi massu nyawana. Nah, itu. Termasuk, Bu, Pak, yang perlu itu, Makanja yang kita baca itu, ko nasala dari mazhab Hanafiyah, ternyata, Bu, Pak, makanja tu termasuk ibaca toi Suratul Ra'du narekko madangi tauwe. Nah, itu Suratul Ra'du, Bu, Pak, ibacangi narekko madangi tassiddi tau, termasuk, Bu, Pak, mempermudah keluar nyawanya. Jadi hadirin yang kami muliakan, iya manenna agguruangnge melo yala, Bu, Pak, wettunna lailabu Fir'aun, gangka aga senna, gangka allonni nyawana nappa melo toba. Artinya apa? Samanna napagguruki Puang Allah Ta'ala makkada agguruko mappamadang. Ibu Padi, kemudian selanjutnya, pelajaran yang berharga yang kita ingin ambil, Bu, Pak, dalam kisah ini, makkada nabbampangngi tongka'na Nabi Musa, namancaji laleng. Coba gare, Bu, Pak. Mattamaga kira-kira, Bu, Pak, akkalatta tongka ya bampanna mancaji aspal butas? De memang natama akkalatta. Tamaga akkalatta kira-kira, Bu, Pak? Makkada aga senna he, ajumi ya bampangu ko tasie, natappa pue dua, Bu, Pak, tasie mancaji laleng. Tentunya, Bu, Pak, de natama. Tapi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, nasaba de natama akkalatta, de natama akkalatta, okkoni, Bu, Pak, melo mala agguruangnge dalam kisah ini. Pelajaran apa yang kita ingin ambil? Pelajaran yang pertama, Bu, Pak, makkada iyaro idi tellae to mateppe, nasaba iyaro nabbampanna tongka'na Nabi Musa, Bu, Pak, tennia elona sebenarnya tu, tennia elona namancaji tasi, tapi elona Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna, Bu, Pak, upodangngi iye kissae he? Bettuanna iyewe kissae bisa menjadi pembelajaran buat kita semuanya, bahwa narekko Puang Allah Ta'ala peloi tassiddi agaga, de gaga-gaga masussa. Wasa makkeda ko surah Yasin, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Jaji ku Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, de gaga-gaga masussa, hadirin yang kami muliakan. Tongka ya bampanna mancaji laleng, tidak ada yang sulit bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau mate, Bu, Pak, le patuo pema maddatu tau, de gaga-gaga masussa. Makanya, Bu, Pak, iyana he, iya ko makanja ipahatta pada iye he, insya Allah, Bu, Pak, salamaki lino, salamaki ahera. Tapakanjaki, Bu, Pak, pahatta he. Iya ko lino, Bu, Pak, e, Puang Allah Ta'ala kuasa. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, kuasa, Puang Allah Ta'ala mappunnaiki. Aga bettuanna Puang Allah Ta'ala kuasa, Puang Allah Ta'ala mappunnaiki? Bettuanna agi-agi napelo Puang Allah Ta'ala ko lino pasti terjadi. Magampang ladde mi tu, Bu, Pak, ko aga senna e, tongka ya bampanna namancaji laleng, magi na Puang Allah Ta'ala maneng pancaji gagae. Jadi makanya tu, Bu, Pak, iya melo upodakki makkokkoe, iya ko meloki, Bu, Pak, manyameng nyawata, iya ko meloki, Bu, Pak, salama lino, meloki salama ahera, addennuakki ko Puang Allah Ta'ala. Puang de gaga, Bu, Pak, lemmana cedde mo. De gaga wedding pakalemmai Puang Allah Ta'ala. Coba titabawani ro. Jadi makanya sekali lagi Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, kuasa. Makanya saya sering sampaikan, Bu, Pak, pesannya Pak Profesor Wahbah Zuhaili, makkada inna sirran najati fil hayati ihsanu silati billah. Rahasianya hidup sukses di dunia, pakanjakiwi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Yako makanja, Bu, Pak, hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah, namo aga to pelo jadi to. Na Puang Allah Ta'ala kuasai lino. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan, pelajaran selanjutnya yang kita ingin ambil, Bu, Pak, di sini, makkada iyaro sinnangngi, Bu, Pak, le itulungngi Nabi Musa pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba Nabi Musa sempat berdoa. Millau doangngi Nabi Musa kada, "E Puang, ko tennia idi tulung aya essoe, mate ka tu. Yako mate ka, de wedding jaji, de gaga sompaki monrikku e." Barakkana, Bu, Pak, parillau doangnge ipassalama e Nabi Musa. Agguruang aga melo yala, Bu, Pak, ri lalenna kissae? Ternyata napagguruki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, pada Nabi Musa, makkada narekko moloiki sussa, moloiki bencana, moloiki reppa, aja lalo tallupe millau doang pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Aga bettuanna ad-du'a'u silahul mu'min? Iyatu, Bu, Pak, tellae parillau doang senjatana to mateppe'e. Jadi makanya sekali lagi, setiap kita menghadapi satu persoalan, satu problem, Bu, Pak, lisuki mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Tapi saya ingin katakan kepada kita semuanya, makkada memang Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum," angillauko utarimai. Tapi ternyata, Bu, Pak, iyaro parilodongnge engka sara'-sara'na natarimai Puang Allah Ta'ala parilodotta. Termasuk tu, Bu, Pak, ko meloki natarima parilodotta Puang Allah Ta'ala, apa yang kita minum, apa yang kita makan, harus kita perhatikan itu kehalalannya. Aja na vitaminna bawang taperhatikan, aja na makkada aga senna he, mega proteinna, mega karbohidratnya dan lain sebagainya, tapi termasuk, Bu, Pak, kehalalannya yang perlu kita lihat. Coba gare, Bu, Pak, di tite gare he. Engka siddi oroane, Bu, Pak, millo doang, millo doang, millo doang. Makkedai Nabitta, pekkui naseng carana melo tarima parillo doanna iyaro taero. Anre naanrewe anre harammi, inung inungenna inung harammi. Jadi makanya tu, Bu, Pak, hati-hatiki. Bahkan ada satu kisahnya itu luar biasa, Bu, Pak. Iya tellae parillo doang. Yang jelasnya ko meloki, Bu, Pak, natarima parillo doatta Puang Allah Ta'ala pada Nabi Musa, ipakanjaki wi anreta. Nah, pakanjaki anreta. Aga bettuanna pakanjaki anreta? Bettuanna tapitte-pitte anu halalae sibawa anu makanja. Insya Allah natarima parillo doatta Puang Allah Ta'ala. Kemudian hadirin yang kami muliakan, pembelajaran yang kita ingin ambil di sini, bahwa iyatu, Bu, Pak, tellae pale deceng memang diperjuangkan itu. Itu Nabi Musa, Bu, Pak, bahkan kalau kebenaran yang kita perjuangkan, bahkan nyawa, Bu, Pak, bisa terancam. Nabi Musa melo le yunu, tapi yakingi, Bu, Pak, narekko okko mokki tongengnge, hadirin yang kami muliakan, narekko okko mokki tongengnge, namo pekko lemmata, namo pekko loyota, tetteki sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyako sibawaki Puang Allah Ta'ala, aja natamitau. Iyako de nokko lino natulungi Puang Allah Ta'ala, esso ri monripi, Bu, Pak, napiteki aga senna appalanna iyaro gaga tajamae. Nah, itu. Kemudian selanjutnya, hadirin yang kami muliakan, termasuk toi he, parelluki pada mappikkiri, Bu, Pak, makkada iyatu tassiddi aga-aga ijama, iyako anu maja tajama, hati-hati laloki. Magi naparelluki hati-hati, Bu, Pak, narekko anu maja, nasaba Puang Allah Ta'ala tu tewa bali. Aja lalo takkadai sianggota mokka yanu iya, sipoji mokka pa yanu, sipoji mokka iye, hati-hatiki. Hati-hatiki, Bu, Pak, di, karena kenapa? Persoalan seperti ini Puang Allah Ta'ala tewa bali. Nah, jadi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, nasaba alena gurutta kapa Pak Doktor melo toi ada sambutannya juga, maka usimpulkan, Ibu, Pak, caramaku he. Saya simpulkan ceramah saya ini, bahwa iyaro pale, Bu, Pak, okko lino he, Puang Allah Ta'ala kuasa. Iyako meloki, Bu, Pak, manyameng nyawata, meloki salama lino, meloki salama ahera, mari kita perbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tete contohna Nabi Musa, ipassalama'i gara-gara micawe pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyako moloiki sussa, Bu, Pak, aja lalo tallupai millo doang ri Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala yonroi maddennuang, Puang Allah Ta'ala yonroi marillau. Inilah saya kira yang sempat saya sampaikan. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum.